Mosinhu, ah mosinhu, omi, ah omi, omi, ah omi, omi nu ten un nomi te sabi. Mosinhu, ten omi trabadjador, ten omi ki ta rebenta zé kadiau pa tudu kon ku lader, ten omi mansu, ma ten omi ki é xuxu ki kapri di infernu. Mosinhu, N ta odja mudjer na mundu ta fronta ku omi ki el ki pari. Pamodi gosi li nsin, fladu fitiseru ta bira kontra fitiseru. Gosi mudjer dja bira ta pari algen ki ta sota-l. Mosinhu, N ta fla nhos un kuza, mosinhu, mi N ta atxa ma omi ka sa kuse ki é mudjer. Ami N ta atxa ma omi ka sa kuse ki é mai. Mi N ta atxa ma omi ka sa kuse ki é fidju, ki filha. Pamodi sa kuse ki é filha fémia, sa kuse ki é mai. Sa kuse ki é bu irma? Nhos ka ta fase kusa ki nhos ta fase, pamodi di nho dja dja bira trosa. Mas livru dja daba tenpu antigu na bida, ma nen kel pamodi li ta fladu ten lei, ma ka pa Kabu Verdianu ka ten. Mosinhu afrikanu, anos nu ka sabi nu ka sabi da mudjer amor, nu ka sabi rabenta zeka diabu, nu ka sabi da mudjer pa pa nu da mudjer flor, anos nu gosi nos moe pa kuse? É pa nu tapa mudjer, pa nu sota mudjer soku, soku na rostu, pake mudjer dja bira saku di tren. Bu ta manxe sedu noti, bu amigu ta mandau vídiu pa bu odja modi ki omi sa ta trata mudjer. Amor di nos afrikanu, di nos kauverdianu, anos amor ki nu ta da mudjer é pa nu sota ku pó. Ma so ki Deus go danu un manduku go di kel jetu go. Ma kela nhos ka sabiu, nhos ka ta kusa uza mas manduku ki nhos sa ta tene. Pa nhos uza ku mudjer, nhos ta ku mudjer dentu kasa nhos tene, nhos ka sa ta uza kel manduku nau ki ki Dios danu pa nu uza ku mudjer ki nu ta tene. Dios danu mo pa nu trabadja pa nu kume. Dios danu zeka diabu pa nu sota mudjer ku el. Pelu nkuantu nu zeka diabu inda ka sa ta labanta, ka sa ta laba ka i mosinhu konbersa nha mori. Pamodi mosinhu bu ta odja omi ta fla N ta ama nha mai, N ta ama nha filha, N ta ama nha irma. Nhos para, nhos para di iprokazia, nhos para di di bakandesa. Mosinhu, livru daba tenpu antigu na vida ki nos, nos nu ka ten otoridadi. Nos otoridadi É pa ke ki nu ten? Ka ten. Pamodi omi ta pega mudjer ta sota ku pó, ta lunba soku na rostu. Ma dja N sabe tenpu antigu na vida ma kes omi ki sa ta dai na mudjer li ten prublema na pa Zeka Diabu labanta. Ten prublema Zeka Diabu é pikinoti dimas ou tene prublema di kabesa pamodi si bo bu si bo é dodu Ten kó di dodu, ba médiku. Mudjer, si pa N fla nhos un kuza ka nhos txera bes. Si nhos ta txera bes, mi kó. Ma nhos, nhos ten ki ta da nhos kabesa más valor. Pamodi omi, para na bo i ta amiasau primeru. A ki nhos ten omi dentu kasa ki nhos xinti ma ka ta da. A ki nhos ta fika, nhos ta briga omi ki nhos sa ma ka ta da. É kel-la ki ta da. Pamodi a ku sta ku omi ki ka gosta di bo, a ku sta ku omi ki ta maltratau, o ku sta ku omi dentu kasa. Nhos odja kuzê ki nha ta fla nhos mudjer. Nhos kria burgonha na rostu tanbe, un restu di nhos. Aki sta ku mudjer dintu, maridu dintu kasa. Omi, si nhos kre, omis tanbe, si nhos kre inpregadu, nhos trabadja, nhos ta paga inpregadu. Ma ku inpregadu ku tudu fala, nhos ta kume. Fladu, zangadu ku pilingadu ordenariu ten sorti, pilingadu orelengu, obri, obrilendia ten sorti ku mudjer. Omi trabadjador ka ten sorti. Ten sorti so ku na npresta Txulebra pa N nho ta fla so ka nho seta Nhos oia un kuza Aki nhos sta dentu kasa ku omi Pamo nhos un monti ki nhos ta fika nhos ta ladra na redi sosial Ai nha maridu nha maridu nha maridu Nhos dexa bakandesa Nhos dexa bakandesa Nhos ta tene nhos podri dentu kasa Nhos ta nhos merda dentu kasa Nhos ta ben ladra na redi sosial Mi nha maridu dja ba ta kau ka ben inda ma dja maradu o kel maridu kel di meu nada ka di bo kel mudjer ku atu ta la na redi sosial no el nha maridu e ka ten maridu no e sodadi ke tene maridu e ka di sel no e ka di sel algen si bu ten maridu bu ka ta ben ladra na redi sosial na ora ku ata ladra Bu ta da amor ku karinhu. Na ora ku ata fofoka na rua mo besta na txada. Txoma-u maridu da karinhu. Ma gosi ka sta mas. Pamodi? Mudjer sta tene omi dentu kasa. Es ta toma omi na kel otu mudjer. Ta tene amiga ta toma omi. Ta toma omi. Es toma omi. Kusa ki ta na mas tardi? E na rostu ki nhos ta dadu. Nhos ta fika nhos ta visa omi ku da omi dinheru, ku da omi prenda so kusa karu, ku da omi kel-li kel-la, ku. Omi ta alimenta na kel kusa ki sa ta da. Verdadi pa fla, a ki nhos ka ten más di da, é na rostu ki nhos ta dadu. Nhos ta sabe ben fetu kasta di omi ki nhos ten dentu kasa. Bo sa ma omi ku ten dentu kasa ma e ka sa ta ligau. Bo sa ma omi dentu kasa ka ta ba ku bo restauranti, ka ta da si ben si propi mininu ki tra nesi da ki kadera, ka ta da kumida, pamodi ta el é ka omi, el é un statua. Nhos ta sa ma nhos tene merda dentu kasa, pamodi nos kauverdianu no nu gosta di da mundu ku sa papia, pa nu fladu ma nos é bazofu, pa nu fladu ma no tene maridu, pa nu fladu ma nhos dexa di bakandesa mosinhu. Maridu. Nhos ta konsigi palavra maridu? Maridu el é undi ki sta amor. A no gosta di nu ka kre amor, no gosta di nu kre vaidadi, no nu kre i pa pa sabedu ma bo ten maridu. Bu ta oia mudjer ku omi dentu kasa. Pa ke ki bu ta oia omi dentu kasa? Pa ke ki bu ta oia omi dentu kasa? Pa ke? Bu ta omi dentu kasa pa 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 vizinhu, amigas fla nau, mina la porra é mariadu o é dodu o é bedju, keli ten maridu. Nhos dexa di bakandesa, nhos sta ku algen ki ta da nhos amor, ki ta da nhos karinhu. Ki tra nhos atenson, ki ta rebenta nhos é ka diabu. Nen ka tudu é ka diabu. Ten kel ki ta bai ta da so pa fladu ma dja da. Ten ta dispija pa modi i enfin. Nhos kria burgonha na rostu mudjeris. Mudjeris aki nhos sabi ma nhos munti aves n ta da munti omi kuipa ki ta dai na mudjer. Ma aves n ta da munti mudjer kuipa. Pamodi mudjer aki dexa omi txiga kes sertu pontu. Primeru bes ki omi tenta ma nhos txeu toku boka pa e ta dai na bo. A riporta pui na u fla djoli si bu kasa é ka di bo sai bu ka sta maradu a ku page omi pa rai na bo ta fla tudu tempu primeru bes ma omi ta mesa primeru anti rai na bo omi ta e, e, ta e, e, e ta pripara terenu primeru anti di matxikau a nhos ta sama omi ka ten amor pa bo omi ka gosta di bo abo omi ka ta ligau omi nen bu ta festa omi ka ta djuda nen ku odju omi ta txinti burgonha bo Abo bu ata inpune, bu ata, bu ata invadi. Mosinha, avor, amor é un kusa ki, ki ta ben. Bu ta invadi. Amor é ka, é ka sima, é amor, am, nhos ta pensa ma amor mo ta kunpra na loja. Nhos pensa ma amor mo ta atxa na txon, bu ta panha, bu ta koi. Bu atxa ma amor ta trabadja pa atxa amor é kusa ki ta nase. É ta nase, é ta kria, é ta produzi. É kela. É ki, no, kela nu ka sabe. Pur isu ki N ta fla nho, ki nu sta, ki nu sta ku sertu omi dentu kasa, sertu bakan, bakan, tolobasku dentu kasa ki nhos ta tene, ki nhos ta fase, ki nhos ta tene. Nhos kuidadu, pamodi aki é txeu pontu ki nhos sta ratxadu kadera, nhos sta piladu rostu, nhos ta kumsa fla, di li nhos ta ben, ah, nha omi, el é bandidu, el ten obinhu, el é kabali, el é ladron, é drogadu. Ka nho dexa txeu kes pontu nau. Nho de, mosinhu, omi, dja N odja omi ta umilha mudjer, ta umilha mudjer, ta umilha, ta trata mo ratxa-l kadera, ratxa-l kadera nau, ratxa-l kadera sima nu gosta del, ta trata mo koka. Bu ta atxa mudjer la, nha maridu ta pu fotu la, nha, mi ku nha maridu, amor pa senpri. Otra manhan ta bendu ku fotu ki ia rebentadu rostu pa tudu konku ladera, odju tapadu, ku boka tudu rebentadu, ku pankada, otu fladu ata matadu propi. Nhos abri odju mosi. Nos tudu nu sabi si akusenti ku kua mudjer, bu ta sabi si mudjer gosta di bo, bu ta sabi si omi gosta di bo. Ka bu dexa txega kel pontu ki nhos ta mata kunpanheru pa nos é ka asasinu. Anos é ser umanu, nos, anos, anos é pa nu da kunpanheru amor ku karinhu. Nu ka sta li pa nu da amor, pa nu da kunpanheru tristeza ku malgura. É kel ki N ta fla nhos, nos tudu kabuverdianu ku nu sta ma nu ten nos podri dentu kasa, ka nu da mundu kusa papia. Pamodi sedu o tardi bu ta inrebentadu rostu, bu ta ben kexa. Mosinhu, bu ta oja mudjeris ta briga omi na redi sosial, ta fla kel-li é di meu. Keli ka sin ma omi ka di bo. Fla pidi Dios pa ti pa pa omi tratau dretu. Mu omi ta tratau mo ratxa el kadera, omi ta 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 fasi so merda. I un obi fladu omi ta toma mudjer karton ta rebenta dinheru ki mudjer ta pista dinheru na banku pa pudi paga divida. Ago kapi fla ma e tene omi. Omi ta pega ta blokias na facebook, ta pega ta kori kosu pa ta ka ta ligas. Omi ta pui tudu mudjer na facebook ma si mudjer ki ta sta dentu ku el ka ta pui. Anhos mudjer nhos é ton tola, nhos é ton tolobasca, nhos é ton sorna si ki nhos ta dexa omi ta ta pisa nhos. Nhos gosta más di nhos. Omi aki txeu fazi ki omi ta rabenta nho rostu pamodi omi dja mostra nho, omi omi dja oia ma nhos ma nhos ka bali nada. Omi dja oia ma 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 bo é si figera diskansu, ma bo é si kodi fasi kusa ki kre. É pur isu mosinhu, aku xinti omi ta tenta amiasau, ta tenta trau bu filisidadi, pui na kaminhu. Sai, bu ka sta obrigadu. Verdadi pa fla, nta tunda fla, ami dja N bai, un bes bai.